الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وعن عمرو بن ميمون رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. رواه الترمذي. Muazzaz samiin ekram, alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar lakó kuthi hamd ar sona ze Allah tabarak wa taalaye lakó kuthi manúic ólor bútottún Allah tabarak wa taala añárare Allah tabarak wa taalar bidán adai goríbolla buliyóre mosjidor mazé aibólla toufik diyé, añára khususan beggúne kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala mor foijjonto nizor jisimor bútore ruh zotokkal táke, totokkal Allah tabarak wa taalar bidánore, Allah tabarak wa taalar hukumore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot mutabek adai gorí zaibolla Allah beggúnore toufik ata formok, amin. Aziyar jumar muktasar sa bicoy óilde cómoyor gurutto. Thaim ziyán asé, yían ekkán beci important, kimoti cómo. Ze thaim yíanore aziya añára honó kodor nogorír, nizor guñça zindigir akseriyot cómore bidaat, hurafat, aró bibinno dóronor endilla munhiyat, najayez, hóraf hamor mazé haçai feler. Cómoyor yían, cómoi yíanor beci kodor kimot asé de yían Kuran Córifor bibinno ayatottún buzá za. Ér bútore uggwá onorar samne muktasar sa uggwá sura zibá añára amma siyaror mazé asé, wal asr buli hoiyóre sura Asr. Ibár mazé Allah tabarak wa taala boyan goijjé, bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Allah tabarak wa taala cómoyor kodor asé de, kimot asé de, yían buzár de Allah nize eto boro uggwá zat ónor fore. Allah nize kosom hádde, cómoyor kosom. Allah hoódde añí cómoyor woktor kosom háiyore añí hotágan hoóidde, innal insana lafi khusr. Zominor mazé zoto insán jinnat ól bosobas gorér, zibon zabon gorér, Allah hoódde insán iín kiyór mazé asé? Beci sókto nuksanir mazé, hósarar mazé asé. Insán nizor cómo háyatore kodor nogoríyore, odhikancó insán nizor cómore sóhi nohaçaiyore, nizor zibon ziyán asé yíanore háramir mazé haçadde asé. Hétolla Allah hoódde, Allah nize kosom hádde, asror kosom, yían uggwá asror cómo no, asr hoódde uggwá, yían ekkán zaga no, yían ekkán thaim. Asror cómo, zuhuror cómo, mogoribor cómo, yían ekkán thaim no ni? Allah nize thaimor kosom háiyore hoódde, oboicco insán hoódde kiyót asé? Nuksanir mazé, hósarar mazé asé. Kintu ói manúiccúa nuksanit hósarat nái, nuksani hósarat mani manúic íba kúb duniyair mazé yó nizor fet falibólla, nizor femili solaibólla buliyóre bibinno dóronor de asé ki cúgulor mazé, endilla haskormor mazé cómore fúrai feler. Akérotor mazé zaiyóre manúic íba koboror mazé, azabor mazé, endilla jahannamor mazé zaibói. Tóile duniyair mazé yó kessú cómo faiyé de yían, 60, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 30 bosór za faiyé, yíano kúb hostor zindigi guzaijjé duniyair mazé yó, akérotot zaiyóre manúic íballa bóli aró hosto mazé. Yáni duniyair mazé yó manúic íba kúb ocántit accíl, akérotor mazé cánti nái, akérotor mazé ocánti manúic íbar mazé. Kintu ói manúic hósarar mazé, nuksanir mazé duniyait no tákibo, akérotot no tákibo. Ze manúic íba cómor kodor goríbo. Ér bútore ek nombor mazé Allah nize boyan goijjé de, "Illalladhina amanu." Ói manúic ze maincé iman ainné. Yáni Allah tabarak wa taala ye ze ahkame shariya añárar uore nazil goijjé Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome, Ei córiyot ibáre kamel mukammol furno báfe maniyóre, inor uore ze akida biccác raká fore, Allar sáte ar Allar kalamullar sáte, hotá inor sáte, endilla biccác rakí, biccác rakíyore, وعملوا الصالحات, manúic ibáye bála ham gore. Bortoman zugor cótkara 80-90% juwan ól nizor zibon fúradde Free Fire game kélat, zuwa kélat, duanor mazé cómoi nosto gorát. Añára odhikancó murubbi bura manúic zin asé, ine cómoi nosto goridde bana cúñça hát. Duin dui paáñçot. Buragine cómoi fúradde duanot boiyóre biri tani tani. Juwannine cómoi fúradde Free Fire ot game kélai kélai, zuwa kélai kélai. Ar noóile noó. Allah nize kosóm hoódde, wallahi Allah nizor kosóm, Allah nizor kosóm, nize zomanar kosóm hoódde, oboicco honó cóndo nái, e hotágan mane manúic ól nuksanir mazé, hósara duniya ahérat duniyar mazé, sewaye ói manúic bade, ze manúic iman ainné, iman aníyore amale saliha gore. Bana amale saliha goríle óibo, amale saliha grohonjoggo óibar Allar hañsé kobuliyot kissú corayet asé. Corayet in mendel in mana foribó. Namaz forir, namaz kobuliyot corayet asé. Ruza rakír, ruza kobulor corayet asé. Zakat, hé? Auba ruza, au ar zedún amale saliha, zikir, azkar, tosbih, tahlil gorír, in kobul óibar añárattú ki asé? Corayet ól asé. Corayetore maniyore tuáñr ebadot gorá. وتواصوا بالحق, manúic ólore hókkor fóte dawot diya foribó. Kuran edde hádise ze ahkam boyan goijjé, e ahkamor dawot manúic ólor hañsé foóñsa foribó. Zin goríte hoiyé, وما آتاكم الرسول, zin Allah tabarak wa taala, Allah tabarak wa taalar torfóttun Rosul sallallahu alaihi wasallam loi ainné, Allar Rosulor hañsé diyé, in añárare boyan goijjé, in modin añárattú sola foribó. وما نهاكم عنه فانتهوا, zinottún mana goijjé, inottún añárattún basi táka foribó, dure táka foribó. وتواصوا بالحق, yiánor dawot manúic ólore foóñsa foribó. وتواصوا بالصبر, e hók dawot yián foóñsaibar somot manúic ólor bútore, mane ze bibinno dóronor sisol kurbani gorá foribó. Hók dawot yián foóñsaite, mane ze tuáñttún mone saá de ódin sinis cúri di fela foribó. Hók dawot yián foóñsaite onore kissú manúic óle zulum goríbo, bibinno dóronor onor sombonde kutukti goríbo, in tuáñttú bordac gorá foribó, sobor gorá foribó. Tuáñr thiañ kurbani óibo tuáñttún, yiánor mazé sobor gorá foribó, cómoi kurbani óibo, yiánor mazé sobor gorá foribó. Tuáñttú bibinno dóronor afat ól tuáñr hañsé aiyóre foóñsibo goi, agat bonibo, sisin beggúnore sobor goríyore tuáñttún, وتواصوا بالحق, hókkor dawotor torof za foribó. Yáni dine hók, rahe hók, yián foóñsaite manúic ólor bútore, manúic ólor hañsé ki óiye kissú tokalif ól muúntu sámne ai boi táke. Tuáñr femili somporke bibinno dóronor tuáñttún ojuhat ól sámne aibó, tuáñttú thaimor uore inore ki gorá foribó? Kurbani diya foribó, inor uore sobor gorá foribó, soboror dawot diya foribó. Aijja añára kúsusan hás goríyore, ó báiyain ól, gom goríyore báfe de hotá, gom gorí taajjub fore de hotá. Aijja añára musolman somajor musolman nam diyore, howa musolman, musolmani rul mozin soler ar musolmani rul zane. Sádharon añára mosjidot aiccí de, Abbar Nuwali de homs kom 50 zon, 100 manúic aiccí. 100-or bútore hozone añára Islamor ahkame coriya 100%-ottún bana 10% zano de hozon táibo? Hétolla hoiyum de. Añí onorar sámne uggwá hádis fori, Tirmizir mazé rewayati hádis ibá. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan didde. Ek somoi Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá maincóre nosiha gorer, waz gorer. Hé somor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "اغتنم خمسا قبل خمس." Fañssán sizore kúb kodor goró. Fañssán sizore kúb kodor goró. Fañssán siz aibar age. Añára mone gorí de añára ei zagar mazé bosobas gorír. Asól añára zagat bosobas gorí de no, añára gorí de thaimot. Tuñí moronor fore tuáñr, dóro aijja añára ei zagar mazé, ei zaga giyé mosjid yián asé. Añí morile mosjid yián fúañti zaibo né? No zaibo, mosjid táibo, zaga táibo, kintu thaim, yá thaim boyan gorí de aijjar juma, 12ta 26 minit, 25 minit óiye, ei 25 minit somoi ibá táibo hon? Furai zaibo goi. Somoi hoddé ibá zaibo goi, zaga hoddé yián tákibo kiyamot foijjonto. Tóile añárar zindigi solodde somoir mazé, zagar mazé no. Zaga yián ekkán osthayi, temporary. Kintu somoi yián asé, yián añárálla no tíyaibo, zaibo goi. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame en uggwá guruttofurno hádis boyan goijjé de, ei pitibir manúic ókkole hotágan zani rakó, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, fañssán sis tuáñr hañsé foóñsibar age, tui fañssán sis inoré lot faiyó, tui inoré kúb kodor goró hoódde. Ek lombórot boyan gorér, شبابك قبل هرمك. Tuñí zuwan asó aziya, ze zuwanir mazé tuñí nizor zuwaniré bibinno doronor nuksanir mazé, háramir mazé, bibinno doronor de asé ki hórabir mazé hárai felodde somoi zuwanigán tuñí kodor goró. En ekkán somoi ai foóñsibo goi, ze somor mazé tuñí zodi zuwanigán abar ainto saile aní no faribá. Añáttun zuwanir somoi aziya dóro 30 bosór, 35 bosór, zuwanir somoi 1 gónta zargói di, 2 gónta zargói diba, pitibir zominor mazé en uggwá dhaktor, en biggán, en gobecók, en uggwá duniyar lawyer, en uggwá injiniyar asé, zibá abar nizor zuwaniré aní faribó? En asé duniyar mazé honó uggwá duniyar dóro, añárar bortoman zugor mazé duniyar mazé sobse boro tuangor dec hísabe manilo Yuroporé. Yuropor bútore hósatan hás gorí Amerika zibá asé ibáre sobse beggúnottún aró dhoóñr duniyar boro hísabe mani raké, mani duniyar kanun, law hísabe eriya. Tóile Amerikar zibá yar age raza accíl, ehón raza accíl, aró zodún ki bortoman ehón zibá niki bútore raza óibo. Íte nize aññí raza en hoiyóre, aññí abar notun añáttun edún doulot sombot hóssa goríyore, añár zuwani wafes ainúm en hoiyóre, Trump honódin nizor zuwaniré wafes aní faribó? Galor sam híñçe híñçe ói giyé de ni, tattún mone nohór, aññí notun gorí abar zuwan óiyore, aññí ekká hoicca óilla óibolla. Pitibir zominor mazé Allah tabarak wa taala asman zominor sristi goijjé óite kiyamot foijjonto Allah cokti toakot yián honikiyóre no di. Etolla hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuñí en ekkán thaim ebar age tuáñr zuwaniré kodor goró, ze somogan aile tuñí abar mumkin ki gorí no faribá, ebadot goittó saileyó, tuñí zuwani ainto saileyó, zuwan alekká ebadot gorí ana, Allar razi gorí ana gorí no faribá. Eçe bóut húsan bura no óile tuñí ki gorí felo, zuwanor somoi anore ki goró, kodor goró. Tuáñr bura fe aibar age, bas bura manúic hoódde na abar ekká hoicca ói faittám. Azu goré de no ni, ebadot goríbolla. Tóile etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam ek nombor mazé somore kodor goró, tuáñr ze zuwanir ze somo asé, somo yíanottún 1 gónta, adá gónta, 20 minit, 20 minit, ze somo zargói, pitibir zominot honó uggwá elomdar biggán nái, zibá e somo yíanoré abar wafes aní di faribó tuáñre. Hétolla bóli ere bura óibar age, bura óibar age, tuñí zuwaniré kodor goró. E hádis íbar maiddome areggwá hádis aññí óde yián bammáde add gorí ana, yáni zuk gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottún uggwá rewayat, Ibni Mas'udor rewayat, ibá Tirmizir mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن خمس. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, kiyamotor maçor mazé Allah tabarak wa taalar samne hár ek insan, jinnat, zin coriyotor mukallaf, mukallaf biccara asé, foittó ekzonottún Allar samne daça foribó, tiya foribó. Allah tabarak wa taalar samne foittó ekzonottún ek ekzon hísabe Allah foittó ekzon, ei folanar fua folana, en hoi dhaki dhaki óre ekzon ekzon Allah tabarak wa taala hísab nikac loibó, hísab nikac loibó de októr mazé Allah tabarak wa taalar samnottún muúmikká fissá dene bane zaibar suzuk honókiyottú no tákibo, hén cokti honókiyottú no tákibo. Allah tabarak wa taala fusár loibó foila cúrur mazé, ei folanar fua folana Abdullah, Abdur Rahman, Abdur Rahim, e Zainab, Fatema, Rukiya, Kulsum, añí tuáñre duniyar mazé ekkán dilam, عن شبابك, tuáñre zuwani dilam, zuwani yián hoçé háraiyó. Fañssán sual bóle, fañssán sual goríbo, dusra hoito ma sairgán, bibinno dóronor rewayat aiccé, walakin, za óibo, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, fañssán sual goríbo, bútore ek nombor mazé, عن عمره فيما أفناه. Tuáñr umor, tuáñr hayat, zeto bosór Allah tuáñre diyé, ei somogan tuñí hoçé háraiyó? Ki Allah tabarak wa taalar rozamondi, mane ze Allah razi ói dilla hasor mazé somogan háraiyó, naki Allah tabarak wa taala naraz ói dilla zagar mazé somogan háraiyó? Ó bái, aziya eggúa mani aziyar jumar beci óibo de añára ekzon loi arekzon eggúa foramorco goron. Aziya tuñí zuwan, 30 bosór faiyó, 20 bosór óiyo, 25 bosór óiyo, tuáñre Allah akól diyé, akól loi tuñí uggúa báfi só. Añár 25 bosór cómoi yiánor mazé 10-15 bosór de suñça hále gilói, balek óilam de dóro 15 bosór, 13, 14 bosór, 15 bosór balek óilam, 10 bosór cómoi failam, 10 bosór cómoi mazé añí ho okto nomaz foijjí, 10 bosór cómoi mazé ho hótom Kuran diyí, 10 bosór cómoi mazé añí hodún Allah taalar tosbih hamd ól goijjí, 10 bosór cómoi yiánor mazé añí hoó Islami kitab foijjí, 10 bosór cómoi yiánor mazé tuñí ílla ekkán tahkik gorí soón sai. Tuáñr 10 bosór cómor mazé 10 gónta yó no faiba de tuñí Allah tabaraka wa taalar rastar mazé cómoi diyó de yián. Beggín Free Fire zuwa kéla gúri gúri fuain foijjonto. Duanor siçar mazé boiyóre zuwa kéla. Hono alem, hono mastor, hono uggúa somazor murubbi, hono kiyóre no córmade. Allaró to no córmate yián to hoó no forer. Eggúa sók córom mok córom nái hoódde e zobanar fuaindottún. Sók córom uddá nái de endilla de e zobanar zuwan fuain. Sók córom, sók córom. No dekír na noile añí fotí niyom duanot boiyóre. Ar duainna ókkolok ítarare kiyamotor maçot sobse muahaza goríbo de duan dile no óibo bana. Ze duanor mazé zuwa kélar, zedún maincé zuwa kélar, inor borat uggúa duainna faibo. Kúb lafot asé, te kiyólla hoi faro né? Ek lombor duan beci laf far, dui lombor duanor mazé Free Fire kéla diyóre, zedún fuain dóre Free Fire kéla diyólla, sit diye, sitor mazé boiyer, héntun uggúa bonus fari te ki far, niyom 10 zon fuain dóre Free Fire kélar, 10 zonottún 10 borat guna duainna faibo. Cúzuk yián hone gorí diyé de? Namaz uwá duainna. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis asé. Kuranor mazé Allah nize hoiyé, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Burair mazé sohozugita gorá, burair bák ók. Hozorot, history hoilé lamba history zona di. Ar pitibir zominor mazé kotol cúru goijjé de Hozorot Adamor fua Kabile. Kabile Habilore kotol goijjíl, onora wakiya ín fúinno de táibo. Pitibir zominor mazé zedún manúic kotol óibo, fottí uggúa kotolor guná hone faibo? Kabil, Habilor bái Kabil, Adam alaihissalam or fua bái faibo. Endilla ze hono maincé burai ekkán hamor sohozugita gorí diyé, íño zere burai goríbolla. Íte no gorók burai, duainna no kélok, duainna no kélaile zedún fuainde duanor siçot boiyóre Free Fire kélaibo, fottí ekzonor gurat borat duainna íte faibo. Kéla diyo aró cúndor gorí, sit aró dhoóñr dhoóñr gorí bañdí diyo, lef façi boi faribo. Buijjó né? Ziín sodor ól asé, dháku dhuki inore hoiddiya. Hotá hondú asé, kiyamotor maçot mazé Allah tabaraka wa taala hayator somporke sual goríbo. Tuñí saiyó, zuwan bái, one ki juwab diba? Ar murubbi ól onora hoidde, onora ki juwab diba? Duanor siçot boibo, gibot gorí gorí bana suñça hái hái cómoi fore félai hoiba diri. Azan dile 2-4-5 minit mosjidot maitam, héçe ki foittam no foittam, ino hoi no fari, ode nuwa tuñí 10 goti 10 zone zogoti, añáre goti illa mari gelam buziri. Ar noile hoó no ne, namazor hoó sura tuáñttu clear gorí aiyé, namazor hoó dua tuáñttu clear gorí aiyé. Hétolla cómoyor kúb gurutto. Eén mone no goijjó, añárar bosobas hoçé cómoyor mazé, ei bosobas gorí de yián añára zaibo, cómoi yián zargói. Hétolla bóli ere Kuranor mazé iín cómoi nái de, Kuranor mazé Allah eba bout zagar mazé cómor sombonde boyan goijjé. Asman zobin iín tuñí eén mone goijjó né, san, surjo, tara ókkol iín, ene tíi táikke mone goijjó né, iín hodún cómoyore mendel gorí solodde. Allah tabaraka wa taala hádis mani sura Yasinor mazé Allah tabaraka wa taala icára goijjé, boyan goijjé, "والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم." Sandore Allah tabaraka wa taala hukum goijjé de, solat tabi de. Allah taala solibálla hukum goijjé, hotókkun foijjonto, zetókkun Allah tabaraka wa taala íballa ekkán muayyan mukarrar cómoi asé, cómoi yián foijjonto san solat táibo, rasta ekkán dóri diyé, rasta yián ba zaibi de, edik sedik zaibar nái. Zodi edik sedik giyé sómoi óile hóbor óibo. Tóile Allah tabaraka wa taala zebábe sandore soliyóre, zeddúr zaite hoiyé, heddúr zaiyóre, fottí din bóle bel golonor fore zaiyóre, arcór tole zaiyóre sóida gore de, abar de ze zagattún Allah taala ye zaite hoiyé, he zagattú abar za. San. Na, belor hotá hoidde, bel, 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 bel. Sandolla bóle 28 rasta asé. 28 rasta bái solibo de san. Dui din gaib táke san, zibá naki 30 tarík, 29 tarík, añára uggwá san no dekiya. 28 rasta sanolla mukorror gorí diyé. Sanore ze ze rasta bái, ze tunot zaite hoiyé, hé rasta bái zaibo de. San loi bel loi ekkán arekkán loi dola óibar hono suzuk nai. Allah Yasin sura. Tóile ín beggín thaimor uore, cómor uore, mendel gorí uore, cómore kodor gorí uore, Allah tabaraka wa taala ze cómot, ze tunot, zeikké zeikké zaite hoiyé, ikké zadde. San sujjo. Aijja insanore yó duniyar maze bosobas goríbolla ekkán cómoi diyé, cómoi diyé de añárare, añárare zaga diyé de no cómoi, cómoi yián tuáñttú no dode furai zargói. Tóile cómoi yiánore tuáñttú ki gora foribo? Kodor gora foribo. Cómoi muktasar hísabe añí hádis torjuma hoói de abar hoói no toijjum. Tóile ek nombor ki? Hoóde tuáñr juanire kodor goró, bura óibar age. Dui nombor maze, وصحتك قبل سقمك. Dui nombor maze ere tuáñr ekkán aram, ze ekkán biyaram sára aramiyot ekkán tuáñr córil asé. Hé córil yián maze hono rug, hono biyaram, hono agat, No aite, tuñí sehéd asó de, aramiyot asó de, cómoi ganoré kodor gorón hoódde. Óito fare tuñí en ekkán accident óit fare, ze accident óile tuáñttú ekká tíaiyóre nomás foitto mone fore no. Bout manúic siyale nomás foredde nái? Mane ze, bout manúic luçi foredde asé, bout manúic fori no faredde asé. Tóile tuñí sehéd ziyán niki asé hayator bútore, ze ekkán sehéd, gar aramiyot asé, cánti asé, ei sehéd aramiyot yíanoré biyaram óibar age tuñí ki goró, kodor goró. En ekkán cómoi ai foóñsibo goi, biyaram ói zaibo goi, tuáñttú mone hoibo de ekká kuli gorí óre uzu gorítam, uzu gorí no fariba, dat tontonai hoódde no niya faní galot dile. Bout maincór to galor mazé dator mazé ruk asé, biyaram óiye, faní loi uzu goríte muckil ói zargói. Gorom faní diya forer, gorom faní dibolla manúic nái, tóile tuñí uzu no gorór, uzu no goríle nuwar no forór. Tóile tuáñttú kessú kessú en en ruk ól ai zargói, ze rukor zoriya tuáñttú mone sailé tuñí ebadot gorí no fariba. Hétolla bóli óre Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, "Wa sihhatik", tuñí ki goró? Sehéd asé de yíanoré, aramiyotoré, tuñí ki goró? Rahat faiyó de yíanoré, kodor goró, biyaram óibar age. Ar noóile soón, daktarhána, hospital ze giyé, te hoói fare de. Hodún hodún manúic biyaram loi lorhárar, hodún manúicoré ar zonottu théli sola forer, nize diyé de théng bebohár gorí no farer, nize diyé de hát bebohár gorí no farer, nize diyé de suk bebohár gorí no farer, nize diyé de akol bebohár gorí no farer, nize diyé de kolob, Allah nize diyé de kolob bebohár gorí no farer, fura córil, córil táki baade yó ódode ar zonottu théli loi za forer. Ibattú mone no saár né? Afsus. Añí ekká aram accíl né, añí ekkán ar cómor añí kodor no goillám. E cómot zodi añí mori zaigói, kiyamotor maçe añár ki obosta óibo, ki hál óibo? Hétolla bóli óre, cómoyor gurutto, cómore kodor goró, sehéd aramiyot yíanoré kodor goró, biyaram óibar age. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde. Tin nombor mazé aiyóre hoódde, "Wa ginaka qabla faqrik." Tin nombor mazé aró ekkán beci cúndor guruttofunno hotá Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ei duniyar manúic ól gom gorí kéyal raikko, zani rakó, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan dedde, hoóde tuáñgoríre cómpot doulotoré kodor goró, cómpot doulotoré somman goró, cómpot doulot loiyóre Allar Rosuloré razi goró, cómpot doulot loiyóre jonnot hámo, ekkán cómoi aibar age, goribi aibar age, motlob, ze cómot mazé tuáñttú mone saibó de, añí fúnni de así. Allah izni añáráre endilla banai toiya, añára edún edún tiañ foicá Allar rasta mazé sodka gorí faittám na, illa bout manúic hoódde asé. Kintu añárattún aziya tiañ táiyore, añárar tiañ foicá iínoré holo gorír. Búmika aziya ho tarík? 27 tarík né? Añára 29, 30, 31 tarík tiañ bañdí zire bout juwan ól asé. 30 tarík, 31 tarík New Year manaibólla. New Year manaibólla bóliyore tiañ bañdí zire bout bái enol asé juwan ól. Ei juwan bái, onoré hoiyúm de, cómot no aite hoiddíya. Ze tiañ New Year manaibólla bóliyore Christian, Yuhud, Nasarar ekkán din falon goríbolla bañdí zo, iín tuñí jahannamor ekkán tikit, tikit dola gorí zo de, tikit, jahannamor tikit. Hono sonde nai, yián jahannamor tikit de yiánor. Karon kiyólla? Tuáñre Allah tabarak wa taala diyé de, Islame ze niki rul dahái diyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam iba uswaye hasana, añárar zindigir somosto ebadotor model Rosul sallallahu alaihi wasallam, zindigi muasharator model Rosul sallallahu alaihi wasallam, akhlak, soritro inor model Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tor Rosulor modelor baid diyore Yuhudi, Nasara, Christiane banaiyé de hodún din, iínoré abar falon goríbolla bóliyore, guldi fúçaibolla bóliyore, bout dainde guldi guri guri foindor de, añí fúni de, guri guri foindor de, tiañ dola goríyore de, ei din gulda fúçaibolla, gulda, gulda. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, goribi aibar age, tiañ hátottún daibar age, tiañ hátottún zaibar age, ze tiañ foicá, ze doulot sompot Allah tuáñre diyé, iín tuñí honikka faiyó de no. Ze sompot tuáñre Allah diyé, sompot iínor kodor goró, iín loi Allaré razi goró, iín loi bála házot hóssa goró, gorib gurubaroré hóssa goró, háiddo no faddi tararé hóssa goró. Tuñí ze gulti fúçaiyóre, ze endilla sorot zaiyóre, tiañ foicá hóssa goríba, nuksan goríba, cítkilla bout maincé gorom mazé gat di no fare de asé guri guri fuainde. Illa uggwá maincór uore 200 tiañ de gorom mazé loi dese na. Óito fare Allah tabarak wa taala yián amol yiánore kobul gorí toré jonnot dibar ekkán sobob banai fare. Toi, yián ho nombor? Tin nombor mazé, tuáñgoríre doulot sompotore kodor goró, kodor goró mani iínoré en rastar mazé hóssa goró, ze rastar mazé hóssa goró dure tuáñr mumor zindigi ziyán asé yiánor mazé tuáñlla lafoman boni fare, tuáñlla bóli ore kiyamotor mazé yián ekkán ki bone, tuáñlla bóli ekkán asro bone, sáiya bone, héndilla ekkán zagar mazé hóssa goró, tiañ foicá hátottún zaibar age. Hodún hodún tiañ fura di félar murubbi óle, oinor, eh? Cuñçar matát di diyóre, tuáñlla ki lafoman óibo hoiyé né? Añí gunar hotá hoiddé no, gunar ikká no zo. Iín to fottí din hoóidde hotá. Tuñí gunar uzu zaidde no, tuñí ek dinor mazé 20 tiañr dóre ze akis biri bándi furai felor. Ei 20 tiañ akis biri hoódde yíanor mazé tuáñlla duniyait ki laf óibo, náki ahératot laf óibo yían hoó? Tuñí hoibá de duniyair mazé gunari, ahérator mazé gunari, tóile gunari ham kiyá tuñí goittá? Ze bái bái Free Fire kélaibálla bóle MB boijjó, 300 tiañ, 500 tiañ bor hoór, ei Free Fire kélaiyóre, ibár mazé ki tuáñlla duniyait laf óiye, náki ahératot laf óibo hoó? Tóile tuáñr tiañ wá, tuáñr foicá wá, maa bafor foicá wá, tuñí hon zagar mazé hóssa goró? Hétolla bóli yóre Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, sompot tiañ foicáre kodor goró, sompot tiañ foicá hátottún zaibar age, eén ekkán somoi aít fare, afsus goríba, zodi tiañ táito, endilla ekkán ham gorí faittám, bála ham gorí faittám, bála zagat di faittám, gorib gurubare sahaijjo gorí faittám, arzu goríle tui goríballa mouka no faibe. Nái. Yar fore zaiyóre, وفراغك قبل شغلك. Tokriban yián 4 nombor hoón laken, 4 nombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, وفراغك قبل شغلك. Háli asó, thaim ziyán faiyó, yíanoré eéne cúri no diyó. Tuñí ze ekkán ebadot goríbar somoi suzuk, tuñí hayat ziyánor mazé ze suzukkán faiyó, eén ekkán cugul haskormo aái zaibói, bestot fori zaibói de. Nomás foribálla somoi no faiba. Bas bas dhoóñr dhoóñr boro boro ofisar ókkole nomás fori fare né? Leká fonna ikká ikká ítara haskormor mazé besto táki zaibo, nomás foribálla somoi no faiba. Yáni tuñí feri faiyó de thaim yían, háli faiyó de thaim yíanoré eéne félai no diyó hoódde. Yíanora kiyá hoóde? Ó Allah, hoitám ki, foittó orot ímmat ar ki hoitám? Nái de kissú hoibar. Zuwa, nicá, mod, zena, bebisar, dhahaiti, cugulguri, bodmaci, iínor mazé somoi nuksan. Háli faiyí de somoi yíanoré iínot furai de añára. Mane ze, tuñí faiyó de somoi yíanoré, mane, cugul aibar age, beci manúic dóro tuñí abiyat asó juan hále, aijjó hono tuáñttú fuaindor daitto nái, beçi fuaindor daitto nái, maa bafor daitto nái, honikor daitto nái, tuñí baf mar ottú soróinna mari hoór. Ziín juan ókkol asó, baf ma Malaysia, bafe der báiye der tiañ, íin loi loi Free Fire kélar, zuwa kélar, lojja corom ekká goríye nái né, tui eén morot tuli beça tor tiañ hamaiyóre kéla sai. Hoówa beça eén asó, hoówa fuain asó, nizor foicá loi zuwa kélar de fuain. Beggín maa bafor tiañ gín nuksan goródde ri, baf báiyor tiañ gín nuksan goródde ri. Ehón alhamdulillah kessú Allah taala suzuk diyé, aró kessú manúic añárattún Europe tiurope bibinno decót giyé, giyé mottor baf báiyendore tiañ der, íin loi sára zuwa kélar de ri, Free Fire kélar de ri. Ar ki goródde hoó sai? Eén ekkán somoi aibó tottún, biya goríbi, fua keéngorí salaiyum, beçi keéngorí salaiyum, iínor cugulot foriyóre tuáñttún dórmo goríbar, ebadot goríbar suzuk tuñí no faiba, ar eén hoódde. Endilla ekkán somoi aite, faiyó de somoi yíanoré, hayat yíanoré, ki goró, háli thaim yíanoré tuñí ebadotor mazé haçó hoódde. وحياتك قبل موتك, céc. Rosul sallallahu alaihi wasallam muna mari didde, وحياتك قبل موتك. Faiyó de somoi, diyé de somoi Allah. Mane ze honike kini aní de no, zodi kini aní de hayat somoi loi faitto buli ore, duniyar Europe country zedún raza ókkol asé, ezzon no morito. Feraun de duniyat zawa foijjé de no, ite tai faijjé ne, ende dufai, ende en maijjé de beri. Tóile Allah nize boyan gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallam, wohi, Rosulor hotá ziín asé, Allah taala hoódde, wohi gaire matlu, Rosul Allah tabaraka wa taalar forman de, Rosulor zubanottú hoó bái de. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan dedde, moot aibar age hayator kodor goró. Moribar age hayator kodor goró. Tóile tuñí hamaiyó de, tuñí ze somoi hayat Allah añáráre diyé, 50 bosór, 30 bosór, 40 bosór, za zeto bosór diyé re Allah tabaraka wa taala, tóile hayat yíanor hisab nikac gorón sai, kiyamotor maçóttu Allah tabaraka wa taala loibo. Tóile yían lama tuñí onore cúrur mazé hoilam de, hádis ibá boyan gorí di, kiyamotor maçór mazé fañssán cizor sual goríbo. Ek nombor mazé, عن عمره فيما أفناه, tuáñr hayat, tuáñr hayator somoi yían, ek ek niccác tuñí hoçé haçaiyó, hondilla rastar mazé haçaiyó, tuáñttú fusár loibo, tuñí ki juab diba? Zodi tuñí bálai haskormot, Allar Rosul razi óde, dini hamot, hókor mazé, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, hókor dua soboror torof zodi dawot dibálla bóli tuñí amol goijjó de dekíle, mane ze iman aníyore amale sóliha goijjó de dekíle, tuáñr somoi yíanor ki asé? Allah tabaraka wa taalar hañsé kimot asé. Zodi tuñí híin no goró, Allar hañsé ki juab diba? Tuñí eén mone goijjó né, añí no moijjum, eén mone goijjó né? Pitibir zominor mazé eén uggúa bóle manúic nái, zibá Allare no maniyóre zodi 300 aite bút mane, íte hoóde ki mora foribó yó foribó, kintu mori bade zeñt óiyum ki no óiyum, yíanor mazé kerangal gorédde. Mora foribó de yían duniyair mazé zedún insán asé, fottí eggúa ettefak. Tóile mora foribó. Musolmanor akida óile mori bade abar zinda yó goríbo. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Yiántun ibá añára hóbor sánor mazé meçi dibar somot ki dua cúru, ar zibonot no foijjó. Ibá hóboror dua no. Ibá óilde banawati zal dua. Thík asé, tuáñra aci kalot félai di. Yián hoitó saidde dua. Añára Allah tabaraka wa taala hoódde, كيف تكفرون بالله. Keéne tui Allaré ocíkar gorór, Allar naformani gorór? وكنتم أمواتا, tui no accíli de duniyar mazé, tor ostitto no accíl. Tui uggwá faní, tor bafor darattún, tor mar rehemor mazé Allah tabaraka wa taala diye, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Yar fore de ere eke bazi gorí Allah tabaraka, فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Allah, yar bade step by step tuáñra Allah tabaraka wa taala mar feçor bútore banaiye. Tóile Allah hoódde tui no accíli. أمواتا فأحياكم, añí tuáñra banaiyí, zinda goijjí. ثم يميتكم, abar duniyat mari felaiyum. ثم يحييكم, abar hóborottú zinda goijjum. ثم إليه ترجعون, tuáñra beggúne tuáñrar hañsé aá foribó. Eén honó duniyar mazé, pitibir zominor mazé, duniyar honó tuáñgor, honó duniyar montri, raza nái, president nái, zibá añár hañsé añí no aá foribó, añí no aái táki faribólla honó kiyá nái hoódde. Hétolla hoódde, وحياتك قبل موتك, moribar age hayator kodor goró. Kiyamotor maçor mazé fusár loibó de, عن عمره فيما أفناه, tuáñr hayat hoçé furaiyó. Dui nombor fusár loibó, وعن شبابه فيما أبلاه. E juwan ól, aziya juwani re, Free Fire zuwa kélar mazé furai félodde báiyain ól, onottú fusár loibó, tuáñr juwani yíanore hoçé háraiyó, ze juwanir kodor, ze juwanir kimot Rosule hádisor mazé illa formaiyé de, Allah tabaraka wa taala hát kisim maincór bóle arcór sáñte zaga dibo, hádis sóhi. Ere uggwá eén juwan, ze juwane juwan hále Allah tabaraka wa taalar yad goré, Allah tabaraka wa taalar ebadotor mazé somoi hárai hoódde. Ei juwan ibáre arcór sáñte zaga dibo hoódde, moloi, mufti, muhaddes, inore zaga dibo no hoó. Ói juwan, ze juwane, juwanir somoi yíanor mazé Allah tabaraka wa taalar coron gorí, Allah tabaraka wa taalar monot gorí, Allah tabaraka wa taalar dhorai, Allar dhor dilot rakí duniyar mazé zibon zabon goré. Hétolla dui nombor sual goríbo de, وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Tin nombor sual goríbo, tuáñre ze mal dilam, ze sombot tuáñre dilam, in hon hon rasta mazé tuñí ki goijjó? Ai biyai sombonde tuáñre sual goríbo. Hóroca keéne goijjó? Hamaiyó keéne? Halal torika loi ki hamaiyó? Naki haram torika loi hamaiyó? Bála zagat ki hóroca goijjó? Naki hóraf zagar mazé hóroca goijjó? وماذا عمل فيما علم. Ar tuñí ze elóm foijjó, añí onore moloi óite no hoiyum, one Bangla foijjó, Ingrazi foijjó, ba Caina, zeto duniyar báca asé, báca ín foijjó, thík asé, elóm foijjó. Elóm ín foriyóre Allah tabaraka wa taalar sinno forisoy hásil goríyore, tuñí Islam coriyot motin, Kuran hádis motin ki amol goijjó, naki no goró? Yíanor jiggasa, yíanor sual kiyamotor maçor mazé goríbo. Inor sualor zibab diyó hoilé tuñí, tuáñlla bóli ere mumkin háir asé, ar noóile honó háir nái. Hétolla hoiyum de bái, mor muhtaram buzurg dustó, jumar somoi muktasor, hétolla añára somore beci gurutto di, somore añára ekdom, mane ze nizor zindigir fura hayator zodi, ó bái, uggwá maincé 30 bosór hayat faiye, 30 bosóror mazé 15 bosór rait, 15 bosór din, 15 bosóror mazé tuáñr feçolla bóli ere tuñí inore ek dinor mazé tuñí 8 gonta ham gorór, 8 gonta zodi ek dinor mazé zodi 12 gonta, tuñí zodi 8 gonta háile ar ho gonta táke? 4 gonta né? 4 gonta, 4 gontar mazé bát hánar mazé zaibo tuáñrttu adá gontar dóri. Aganir mazé zaibo yíantu dóri 15 minitor dóri. Mutanir mazé zaibo 15 minitor dóri. Yar fore cuna hánar mazé zaibo 10 minitor dóri. Illa gorí tuáñre tuáñr 30 bosór hayatottún 30 gonta dóri tuñí Allar lá haçai dile lok faiba né? Ar tuáñr somare sai asé? Nai. Añí yián hoijjí de aziyar moudu yián hoijjí de somoyor gurutto. Allah nize, والعصر, wallah, Allar kosom, Allah nize boyan gorédde, zomanar kosom hoiyóre, oboicco duniyar zedún insan ókkol, fottek zon nuksan, hósarar mazé asé, ze tará nizor hayat somo, inore mendel no goribo, inore no, in motin no solibo, Allah tabaraka wa taala zebabe duniyar mazé hayat zibon goitte hoiye, no goribo, manúic íba oboicco duniyar mazé hámaká duniyar mazé yó manúic íbattún háite loi solafira goitte duk óibo, ahérator mazé manúic íbar cánti nai, jahannamot za foribo, azabor mazé za foribo. Hétolla bóli ore muúmikká somoi ekkán aiyér, niyor bóli ore hoiyóre juwan bái enol. Mano goi no mano goi, onor thiañ loi mano goriba de, añár thiañ loi goriba de no bái. Añár thiañ loi goribolla hoçé faiba yó tuñí. Toi tuáñr thiañ loi tuñí goriba, kintu añár ekkán daitto asé musolman hísabe. Allah nize Kuranot boyan diyé de, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tuñí nizor nofsore jahannamottún baso, nizor nofsore basaibar sáte sáte tuáñr ahal wa iyal family re jahannamottún baso. Allar nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore, "وأنذر عشيرتك الأقربين." En hoiyé tuáñra ayat nazil óiye Rasul sallallahu alaihi wasallame Quraish dil ere tamam mushrikin Makka beggúnor dola goríyore, fottí uggwá handan Banu Luai, ene de Banu, kiya, Quraishor fottí uggwá gucthí ókkolore daki daki ore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor gucthí diya, fottí uggwá gucthíre dhaki dhaki hoódde, "أنقذوا أنفسكم من النار، أنقذوا أنفسكم من النار." E Bonu Luwai, e Bonu Murra, e Bonu Hacem, e Bonu Abdul Munaf, endilla endilla, e Bonu Abdul Muttalib, en hoi hoi Rosul sallallahu alaihi wasallam, "أنقذوا أنفسكم من النار." Tuáñra fottí ekzon nizore nize jahannamottún baso. إني لا أملك لكم من الله شيئا. Kiyamotor moidanor maze añí nobiye tuáñrare ristadar buli hoi, egana buli hoi, añí hono kiyóre basai faritam no. Ahérottú direct eilla gorí hoi diya, يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم, e añár zi Muhammador zi Fatema, Allar nobi nize boyan gorí de nizor ziyóre, أنقذي نفسك، أنقذي نفسك, e Fatema, tor nofsore tui basa, إني لا أملك لكم من الله شيئا. Kiyamotor moidanor maze añí Muhammadur Rosule, tui Fatema bade, tui Fatemare añí basaibar hono surot nai. Tóile bái, tuáñre hone basaibo de hoó? Moloiye, tuáñr hábese 10 guru, jahannamot loi zaibo 10 guru e zomanot, ziín niki bortoman somajor maze ziín niki, ehón zomanot moloi hábese híin de nomaz kúb hom fore de dahá za. Duanot de diti feri ber kelar utora fúañti de. Hétolla kúb afsusor thaim, hétolla hoiyum de somore kodor goró, háyatore kodor goró, kiyamotor moidanor maze hono ki hono kiyóre basaibo buli hoiyóre acá no goijjó. Acá goijjó mane tumi jahannamor intezar gorí boi táikko diya. Kiyólla Rosule nize hoi diba, Muslim hísabe hadis, hadis nombor 501 nombor hadis. Ehón meli sanor jumar fora añár muttún English or maze añáttu inor giya asé, English hadis iba fori sai. Hétolla hoiyum de bái, mor muhtaram buzurg dosto, mumkin New Year hoiyóre ze somoy aiyér, somoy iyanor maze nizor somoyre ai biyai goríbolla tiañ foicáre ze bái ain montobbo gorí boi táikko, Allar waste bái hísabe dhoóñr óile, onar juwan bái, boro bái hísabe, murubbi óile, baf hísabe, onore añí hoiyum de, ó basiyol bái ain ól, añár somajor zedún niki asó, onno somajor asó, zedún manúic jumar maze házir óiyon, Allar waste somoy iyanor maze, mane ze nize córik no óiba de no óiba, nizor tiañ foicá inor maze córik óibolla hono kiyóre ek tiañ fañs tiañ modot no goríba. Zodi goijjó óile tumi jahannamor ekkán certificate duniyait loiyó diya. Rosul sallallahu alaihi wasallame añárar uggwá dua cíyai diye, somoy lamba ói zargói, bari gorí cíyai diye. Sahaba keram rodiyallahu anhum inottu dua fa zar, noya bosóror dua, iba abar noya bosór, iba no. Onno añárar noya bosór óilde Muharram, añárar san óilde Allah Kuranor maze banai diye Arbi, Arbi. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Allah Kuranor maze sura Taubar maze special fura masor sombonde, sanor sombonde boyan goijje. Ei somoy maze bosór uggwá furaile, ar uggwá bosór aile, sahaba keram rodiyallahu anhum ajmain ottún uggwá dua fa za. Iba hompokké hason. Mane ze dua óilde endilla, إذا دخلت السنة أو الشهر، اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. Allar hañsé dua gorí de, ó Allah, noya bosór ziba niki goille, ibar maze añáre iman, amon ar salamotir sáte Islamor uore tui razi ói de endilla amol goríbolla toufik de, cóitanor dóhottún basai rakís. Cóitanor buraittún añáre hefazot rakíyore, ze bosór goille bosór ibar ekká tui razi ói de, kúci ói de endilla iman, amon, salamotir sáte gorí farir, yián ekká añáre suzuk dis. En hoiyóre Allar hañsé dua gorí de. Iya guldi fúçaibolla, raitor bole thík 12ta 1 minit ene sai táke, guldi fúçaibolla. لا حول ولا قوة إلا بالله. Allah fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare endilla somoy iyanore, basibolla somoy iyanottún Allah beggúnore toufik ata, hususan beci maincé ar pending gorí asó, sol, kura, faik, in loiyóre, thaimi ummade, in beggúnore de تشبه باليهود والنصارى, Islam ummade in nai. Allah añára beggúnore basibolla toufik ata formouk, amin.